Hello, changsatai rimchaksotaia. Mijanti live ka·gipani bidingo anga da·ode ia uko mijanti live ka·gipa video-ko follow up ka·na, anga ia video-ko tarimna update ka·na am·enga. Ia video-ni miksonganiara an·ching North East-oni London-ona ba UK-ona re·bana gita, tourist dake re·bana gita baita korosrang nanggenchim, uarangko discuss ka·na inemna anga mijanti live ka·achim. Live-ora maikoba manderangni sing·ana aganemna divert ong·aia. Topics divert ong·aia. Main focus ka·emna golpona man·ja, uni gimin anga da·o ua live ka·gipako follow up ka·na inemna ia video-ko gital tarimna upload ka·atenga. Kniba rataha, dakemna kan·dike rata, da·o jena kingking ro·kujaona kakete anga na·songna mesokatkujawa. Na·song ratbo ratbonani gimin anga ratjok, kuchi rongpile ratjok, mane changsa ratanon ka·nabe ratbara, maina 8200-rang ong·ajokona. Alimla ratbaemna 8200 gamnade loss ong·enka. Uni gimin kuchi ronge ratbasanga. Min London-ona re·bana expenses-rang ba korostara baitarang nanggen uni gimin discuss ka·angna. North East-oni ba maiboni ia Guwahati Airport-oni chanemna joljol an·ching ia London Heathrow Airport-ona kingking flight ticket gimikkon anga plan ka·emna tariaha. Niangna joljol. Acha, iano London-ona re·bana skang an·chingara maiko maiko nanggen, uno documents gimikko an·chingni dongachani gimikko anga ino man·gope taria, agenda-o mai donga. Republic of India-ni passport-ko tarinanggen, uni fees-tara baita ong·gen, aro UK-ona re·bana visa nanggen, visa fees-tara baita ong·gen, uni ja·mano flight ticket baita ong·gen, uni ja·mano hotel aro fooding ba lodging-ni expenses-rang baita ong·gen. Uana dakemna tourist places, na·songni badia badia biaprangchi na·song visit ka·na am·enga aro uarangni tourist place-ni tickets-rangara baitarang, aro ua tourist place ge·saoni ge·saona travel ka·nara baitarang nanggen uarangni gimin aro dakemna na·songni donga cha·ani gimin ia gimikkon discuss ka·ang. Next-ara mai baken an·chingni Republic of India-ni passport-ko skanggipa tarinanggen. Passport-ko tarina normal days-o tariengama, ma tatkalo tariengama, ua nang·o pangchaken. Passport-ara rokomgni dake gnang, ua 36 page dakemna, aro 60 page dakemna. 36 page inemna aganang ong·ode, page king 36 donggen, jeon na·song country ge·saoni country ge·saona ianga sakantian immigration-o na·songna seal su·e su·e watatgen, changsa iango seal ge·sao record ka·gen, dakemna India jangpiltai aro ge·sa record ka·gen. So, changsa international travel ka·engo na·songni ge·gni page-ko na·song spend ka·na nanggen. Dakemna na·song bang·e re·na plan ka·enga ong·ode, bang·a country-rangchi re·na plan ka·enga ong·ode, king 60-ko taribo, na·songna nambatgen. Indiba bang·e re·na plan ka·jaenga ong·ode, king 36-an ong·aigen. Aro ia passport-ara generally bilsi 10-na valid ong·a, bilsi 10-ni ja·mano na·song renew ka·na gita nanga. Dakemna normal-o king 36 page-ko taria ong·ode 1500 nanggen, aro normal tariode uan sal 15-oni sal 30-ni ning·o re·baronga. Dakemna tatkalo taria ong·ode uan sal 3 ba sal 5-ni ning·o re·baronga, dakemna tatkalo taria ong·ode king 36-ni page, 36-ni damara 3500 ong·gen, dakemna tatkalo maiba ong·ode. Normal-o taria ong·ode ia king 60-gipani damara 2000 ong·gen, dakemna tatkalo taria ong·ode king 60-gipani dama, I mean, page 60-gipani damara 4000 ong·gen. Ian skanggipa maini cost, passport-ni cost. Dakemna passport-ko an·chingara, passport-ko mairike taria inemna sing·a ong·ode, passport-kode online tarina man·a, online-sa apply ka·na nangaia. Dakemna biometrics-na ba na·songni fingerprint aro retina-ko scan ka·na gita dake Passport Seva Kendra office-ona re·angna nanga. Dakemna na·songko appointment ra·emna, je somoiba na·song, je somoi na·songna nang·ni time maiba ong·achim, nang·na appropriate time ong·achim, uno re·angemna, je somoiba pop up ka·emna maiba ka·na gita man·gen. Biometrics on·na gita man·gen. Biometrics on·ani ja·mano uan joljol count ka·emna tatkal ong·ode uan sal 3 ba sal 5-ni, sal 5, 3 to 5 days-ni ning·o man·gen. Andakemingna normal ong·a ong·ode 15 to 30, sometimes 45 days-ona kingking expect ka·na gita man·gen. Next-ara Passport tariani ja·manode maiko tarina nanggen, joljolgon UK-ni visa-na apply ka·na nanggen. UK-ni visa-na apply ka·engon, ia UK-ni visa-koba online-an apply ka·a. Online apply ka·ani ja·mano na·song joljol iaba passport taria gitan apply ka·ani ja·mano biometrics-na appointment ra·na man·gen. Biometrics dapsan dake ian nang·ni fingerprint, nang·ni documents, indakemingna retina iarangko scan ka·taigen. Aro iano short term, short visitor visa-na apply ka·engon UK-na visa man·nade easy ong·ja, on·tisa difficult, on·tisa neng·nikkala, maina UK Immigration Department strict ong·kala visa, maiba ia short term tourist visa-ko issue ka·anio, maina bisongni nikanio saoba saobarangde tourist visa-na ipaimina iangpilgija dongchikgiparang dongana, uarangni gimin, iarang issue-ni gimin bisong ia tourist visa-ko restrict ka·a, dakemna na·song jensalo biometrics-na apply ka·enga, unon na·song appointment-o, na·songko appointment ka·ani ja·mano na·songko interview dongnaba donga, interview donga ong·ode na·songko maina ibaenga, aro dake, aro ianon details-ko na·song submit ka·na nanga, ia visa-nade, basako iangen, basako ibapilgen, nang·ni account-o baditana kingking paisarang donga, na·a afford ka·na man·genma, iang ibapilna flight ticket-rangna book ka·na, na·a freedom ong·e afford ka·na man·genma, living expenses-rangna jen somai na·a sal 30 London-o dongna chanchiengan chanchiboba, sal 10 London-o dongna am·enga inemna chanchibo, uarangko afford na·a support ka·na man·genma, uarang gimikkon expenses gimikkon na·a attach ka·emingna bisongna submit ka·na nanga, jensalo ua submit ka·a, unosa visa accept ka·a, accept ka·osa na·song visa-ko man·gen. Dakemna ia short term visa-ko jean na·song ja 6-na kingking na·song valid ong·genchim, ua visa-na apply ka·a ong·ode. Mijao angni check ka·aniode ian mijanti mangmang anga check ka·a, ia 9487 dake ong·enga. Ian UK-ni tangkaosa ong·ani gimin UK-ni inflation maiba ia dake UK rate, tangka rate-o pangchakgen, da·ode inflation ong·ani gimin UK-ni tangka bilongen tang·onenga, uni gimin rupees tang·onenga, indiba jensalo inflation tang·doangtaia, UK-ni tangka currency value tang·doangtaia, unode 10000-rangniko, somewhere 10000, 1500, ian dakerang ong·ronga. Hotel-ni maiba dormitory donga ong·ode, ian anga sal 8-na book ka·emna na·songna mesokenga, London-ona ibaimina, ua 8 night, wal 8 London-o spend ka·emna, iangpilako anga miksongemna, ino 8 nights, adult saksana, dal·gimin saksana book ka·emna mesokenga, unode 191 booking.com-o mesokenga, anga iko booking.com-niko ra·aha. 191 pound dake mesokenga, dakemna uara Indian rate-ona, Indian rupees-ona convert ka·a ong·ode 19000 dake ong·gen, dakemna round figure donatbo 9000 grik mo, hotel-na. Hotel-na mangmangni, ino cha·aniko count ka·kuja. Cha·a ringade na·songo pangchakgen, aro cha·a ringanide dake UK-ni, dake London-ni specialist restaurant dakabachi ong·ode dam rakken, indiba international maiba dakabarang, international restaurant-rangchi ong·ode jedake ia KFC, Pizza Hut delivery, dakemna McDonald's, aro nagreba dake international maibarangchi ong·ode, restaurant-rangchi ong·ode dam komibatgen, indiba London specialized hotel-rangchi ong·ode, restaurant-rangchi ong·ode dam rakbatgen. Uni gimin na·song maiba ong·ode Domino's-rangchi pizza-rang cha·emna dongai nakenga ong·ode Domino's-rangchi, dakemna Pizza Hut delivery-rangchi, aro dingtang dingtang international restaurants-rang donga, da·oda McDonald, KFC dakgiparangchi emna na·song cha·emna dongna gita man·aigenmo. Indiba aro na·song namnika ong·ode Indian restaurant-rangkoba sandiemingna cha·na gita man·aigen, na·songsa pangchakaigen, dakemna street food-rangkoba na·song try ka·na gita man·aigen. Uade na·songsa pangchakaigen, street food ong·omangba cha·anirang gimikan healthy ong·aia. Angni nikaniode, an·ching India-na batede way healthier than the food that we get in India. So that is not an issue. Indiba cha·ani sal 7, sal 8-na donbo, na·songo pangchaka ong·mangba 10000-rangde nangaigen, cha·na ringnaba. Aro na·song dake attamrango pub-rangchi angemna, ba bar-rangchi angemna, na·song enjoy ka·a ong·ode, drinks-rang ra·a ong·ode, unaba bataigen, London night life-ko enjoy ka·a ong·ode, unaba bataigen ne. Hotel-ni ja·manode bachi bachi na·song iangna gita man·gen. Ua jensalo na·song hotel maiba tourist place ge·saoni ge·saona iengachimode taxi bhara ra·e roramna gitaba taxi-ba bilongen dam raktai, taxi ra·e roramokode gual sangaibo. Angkatarike chadamberangde, indiba jerangan well settled ong·emna businessman dakgiparang dakemingna politician dakgiparang, tangka bang·giparang i·baengachim, uarangde je dakeba roram man·aigen, tangkasa tangka. Dakemna tourist place, ticket travelling, iarangnade, angkatarike chadamberangnade angni suggest ka·ade hop on, hop off gipa bus donga, jen tourist place ge·saoni ge·saona emna salru dakgipa, uano emna na·song nina gita man·gen, unode dam nom·kala. Aro convenient-ba ong·bata. Dakemna na·song bachi bachi iangna gita man·gen, uarangara angni suggest mingsinggipa biaprangara uan London Eye dakgipa, London Eye jen. Dal·a, maiba dake an·chingni mela bajaro donga dakgipa maini dakana kora, ujangade circle dakgipa. Uno gadoemingna ian London maibako city gimikko jensalo nang·ni town ong·aha dake ianggen, ianggen. Ia kosakona soka ong·ode gimikkon London-ni maibako bibalkon nikamgen. Uan dakgipa uno iangemna nina gita man·gen. Dakemna uni ticket-ara 32.50 pounds. 32.50 pounds, 3200-rang ga·akgen, mo. Andakemingna Westminster Abbey, ia chiba iangna gita man·gen, uniara 32 pounds, iangaino mesokenga. Andakemna Piccadilly Circus, andakemna Trafalgar Square, iarangde open place-sa iarangnade. Piccadilly Circus-chide gamna nanggen, diba Trafalgar Square-de maibasa open place-sa dake, na·song dake New York-o Times Square gita dake. Trafalgar Square-de dake public place-sa, diba uno mai dake monuments dakemna skang maiba rajani France-ko dakriko ammitingko maiba ka·na tariakon dekora. History maikoba nikmanengachim uko gisik ra·na gita taria gita nikenga iko Trafalgar Square-o ia maiba donggipako, monuments donggipako. Dakemna uko iange nina gita man·gen. Una agreba Tower Bridge-ko iange nina gita man·gen. Tower Bridge-ko ka·magipako work ka·e ninade ian tangka paisa nangtaija, open, free. Dakemna iangemna na·song pop up ka·emna nina gita man·aigen. Diba kosakgipa gadangona iangemna nigamnade ianaba gamna nangtaia. Haida 12ma, 13 pounds dake nikenga ina. Andakemna Buckingham Palace, jeon raja ranirang donga. Mo, aro ua maiba gane, chola gitchak gane, topi ro·gipa gisim ganemna, Queen's Guard jarakemna, jrip jrip dongaigiparang, ka·onang, ka·onang pretaigiparang, uarangko nina gita man·gen. The Shard view-kode iangemna nina gita anga bilongen maiba ka·gen. Advice on·gen maina chang·samang London i·baengon iakode London-ni skyscraper, Dubai-o maiba donga gita. Burj Khalifa donga gita dake ia London-oba ian London city-o changrobatsranggiparangoni tower, skyscraper ge·sa dakemna uako kosakgipaona donga nanggen ia 72 maiba dongakon, 72 ma, 71 ma, 72 ma, 78 ma, maiba dongachimde, gadang donga. Dakemna kosakgipana iangemna nigamna gita man·gen. Dakemna uni damara 32 pounds. Diba ianade 32 pounds ong·ba worth ong·chongmotaigen maina London city gimikko nigamna gita man·gen. Ian top-ona iangemna dakemna photo ka·na gita man·gen. Dakemna uko niani ja·manode Saint Paul's Cathedral chiba iange nina gita man·gen, Saint Paul's Cathedral ian gilja gita dake, dakemna monuments ba gilja gita dake, chi iangemna nina gita man·gen, uni damara 18 pounds, andakemna, una agreba na·song British Museum chi iange nina gita man·gen, maiba British Museum-rangchide, iade London Heart City-on, dakemna iarangde free ong·a. Dakemna tangka paisa nangja, ianonade, dakemna Big Ben and Parliament area-rangchi iangna gita man·gen. The Victoria and the Albert Museum chiba iangna gita man·gen. Dakemna Saint Paul's Cathedral, Hyde Park iarangode free, deba Saint Paul's chide gamna nangtaia. Tangka, maiba ticket ra·na nangtaia, baitaba dongachim na·song iangemna badiachi iangemna nina gita sikenga uarangko Google-o check ka·emna na·song nina gita man·aigen. Google tells you better than anybody else. So, try to, na·song jechin na·song iange nina am·engachim uako name check ka·e nibo, dakemna iange nibo. Aro dake Harry Potterko maiba ka·gipa, record ka·gipa biap mai mingachimde, gualengaha. Uachiba iangni nina gita man·gen. Dakemna ia gimikko count ka·ani ja·mano round figures, total expenses sakprakko baitarang ibaken uako niangna. Dakemna passportko count ka·bo 1500, dakemna visako round figure count ka·bo 10000, dakemna flight ticket round trip-na count ka·bo 85000. Uaba flight ticket-de dam rakbatna gita bang·baigen, na·songni plan ka·osa pangchakaigen, maina flight ticket-de basakbade high ong·a, low ong·a, high ong·a, low ong·a, high ong·a, low ong·a dakaimo. Na·song ja·gittamrangna skang na·song ua trends-ko niemna low ong·miting tariko na·song plan ka·emna ibana gita book ka·genchim ong·ode 85000-rang gita man·gen. Haida na·song lucky ong·a ong·ode na·song lucky ba plus name plan ka·emna re·baenga ong·ode haida 87000, 80 dakeba man·naba donga. Up down-o na·song nigrikemna book ka·a ong·odemo. Maiba dakba somoiode. Dakemna lodging uan hostel-ni dam 2000 ong·gen, deba salchetna ne. Iarang gimikan salchetna sakprako, saksa mandeo. Salbongarang donga ong·ode una bate komiatna gita man·gen, deba ia visa ticket, visa fees, dakemna passport, dakemna flight ticket iade salgni dongomangba, salsa dongomangba, salbonga dongomangba, iade komijao, uade dongkamaigen. Deba sal komiata ong·ode, nang·ni ia lodging-ni, fooding-ni, dakemna travelling-rangni na·song komiatna gita man·gen. Deba anga iako saksa mandena salchetna count ka·aha. Dakemna lodging-na 20000 nanggen. Hostel-o donga ong·ode, deba proper hotel-o donga ong·ode, uaba batgen, salchetna proper hotel-o donga ong·ode, haida 50000, 6000 nangnaba donga, hotel walchetnade. Unigimin maibade an·ching gita dake chadamberangde, jeba cholia, hostel-eng jeang. Aro lodging-o maiba ong·ode name check ka·emna komigipako nia ong·ode, una bateba komiatna man·gen ne, hostel-ode, indiba iasan da·obatai London main city-oni chel·e songritaina gita nanggen. Unosa komibatatna gita man·aigen. Dakemna fooding, cha·ani ringani, 10000 donaha anga round figure-o, haida una batnaba donga, kominaba donga, na·songni mande sakantini capacity-o pangchakgen. Dakemna ticket, tourist place-rangna ticket-rangni 35000-rangde nangaigen, ba unan bataigen, na·song badiakba chianga da·o gita dake, ia da·siangni agangimin gita Harry Potter-ko record ka·gipa ia china iangemna nia ong·ode ude sakprako 90 pounds-kon, 90 pounds ma, 110 pounds ma daken nikenga uarangde bilongen dam rakamo. Indiba na·song iangna sika ong·ode, iangna gita man·aigen, uchiba tangka paisa donga ong·ode, indiba ticket price dam rakbat, dam batgenokmo, iano anga 15000-sa count ka·e, dakemna others jedake na·song iangna ba mitingo na·song banobarang coffee-rang ringbo, cha-rang ringbo, ba maikabarang sweet-rang cha·bo, iarang gimikko man·gopemingna anga, man·gopemna anga ino baita donaha, 5000 donaha, dakemna travelling mingsa an·chingni consider ka·na nanggipade, ia tourist place-ani, tourist ge·sano maina London-de area dal·a, na·song ja·achi nina man·jawa, biap ge·saoni biap ge·gipinona hop on, hop off inggipa bus donga, uano iangemna na·song nina gita man·gen, uanona irurai nina na·song komibeba 5000-oni 10000 dake nanggen, indiba jensalo na·song taxi-o ra·enga, unode 10000-ni kosako ong·telaigen, indiba na·song hop on, hop off-o i·nakama, ma na·song tube ba tram ba donga, tube ba tram ba donga, na·song jeo i·na sika uno i·na gita man·aigenmo. Dakemna ia gimikko man·gopemna count ka·aniara sakprako figure dona domba total 155600 per person dake nangaigen. Na·song an·ching North East-oni London-ona i·baemingna, London-o walchet dongemingna, enjoy ka·emingna, tourist places-rangko iangemingna, niemingna, matchotemingna, iangpilna gita na·song gimik 155600 dakede nangaigen. Uni ortode na·song round figure donata ong·mangba 155000 dakede nanggen. Haida na·song komiatna man·a ong·ode komiatna man·naba donga, 140000, 130000-ona. Uade na·songni capacity-o pangchakgen, na·song maidake plan ka·o pangchakgen, na·song badita somaina dongenga uno pangchakgen, na·song badita biapko visit ka·enga uno pangchakgen, na·song komiata ong·ode tangka paisaba komiatgen, bariata ong·ode tangka paisaba batrorogen. Unigimin uade na·songosa pangchakaigenok, iade ideal ong·aia, indiba jensalo Europe-ona plan ka·enga, tour-na plan ka·enga, unode special da·o gita dake London-ona, Switzerland-rangona plan ka·enga ong·ode, don't think this as a cheap place. Switzerland-ni Zurich, dakemna London, iarangde a·gilsak gimikko maiba most expensive cities-rangoni, top five expensive cities-rangoni ge·sa, dakemna dam rom·gen ine expect ka·nabe, tangka paisa bilongen nangaia, expensive ong·a, living expenses-rang. Uni giminsa, anga iako, jeko an·tangni da·o experience ong·emingna, angaba London-ode donge nikkuja, indiba London figure, round figure-kode bewalde gitade uiata maina, London da·o iano dongenga, London-de una bate baita costly ong·bata. Maina da·o anga Starbucks-o maiba coffee cappuccino ge·sa ringa ong·ode, anga iano ringa ong·ode, 2.80 pounds-rangko gamna nanggen. Indiba apsan cappuccino cup-sako London-o ringa ong·ode, 3.40 dakerang gamna nanggen. Dake dingtang rika 2.80, 3.40. Maina London-ni expenses bija gimikkon, London-na, inner London-na dingtang, outer London-na dingtang criteria donga. Visa apply ka·naba, UK-ni visa-naba angade outer London-ni visa-sa. Inner London-nade angade angni scholarship-de chu·ongan chu·ongja. Dakemna inner London-o donggipan university-ni da·o dake Cambridge, dakemna Oxford ian dakgiparangnade university-rangnan apply ka·na man·ja. Angni senior saksan maibao Cambridge-na apply ka·emna apsan scholarship, Cambridge-na apply ka·emna bia postdoctoral position-na Cambridge-ni acceptance letter man·achim, indiba visa tangka chu·ongjani gimin, UK Home Office maibana visa on·ja. Uni gimin bia grape grape dongaijok, dakemna angade gimikon dakemna. An·tangko hurt ka·na sikjaemna London, inner London University-nade apply-an ka·srangjajok. Anyway, iarangsan da·alni video-de, nisoenggipa sakantiko mitela. Na·song ia video-ko informative ong·e nikenchim ong·ode, like ka·bo, share ka·bo, aro subscribe ka·taibo, dakemna na·song maikoba sing·na nangkenchim ong·ode comment-o sing·atna gita man·gen, ba comment-o sing·atja mingba personally sing·na sika ong·ode Facebook-o ba Instagram-o inbox ka·emna sing·atna gita man·gen. Anga angni je somaio somai man·a, uno na·songna respond ka·gen. Thank you. Take care. Bye bye.